Selâm aleyküm, dostlar! Milliy mefküre leyhası ile sizni Muhammed Ali Suleymanov selâmlay. Nedir bu milliy mefküre? Global dünyada ticaretten iqtisadiyatqa, zemaneviy içtimaiy-gumanitar problemalarından ticaretke qadar çeşit mevzularda problemalar ve çözüm yolları. Bugünki mevzumız, milliy tasilimiz, problemalar ve inkişaf yolları. Bu mevzunı muzakere içün studiyamıza qıymetli musafirimizni, pedagogika ilimler doktorı, professor Remzi Devletovnı davet ettik. Hoş keldiñiz, ocam. Sağ oluñ. Selâm aleyküm. Özüñizni qısqaca tanıta bilesiñizmi? Özüñiz aytıp çıqtıñız, men pedagogika fenleri doktorı, professor, şimdi Türkiyede Ardahan universitetinde çalışam. Amma ğurbetlikte olsam da, başqa olsam da, Qırım haqqında, Qırım tasili haqqında, milletimiz haqqında daima tüşünip kelecekmen. Sağ oluñız mına bugün davet ettiñiz bu tasil meselesinde qonuşmağa, tasilniñ inkişafı, Tasilniñ neticesi ve tasilniñ kelecegi, ne yapmaq kerek, ne etmek kerek? Dünyanıñ eki bir sorusı bar, Kto vinovat? Kim suçlu? Ve ne yapmalı? Çto delat? degen sualler. Bu sualler daima biz içün aktual bolıp qalayatır, şimdi daa da aktual oldı. Elbet, bizim, aslında bizim programmamıznıñ, bizim leyhamıznıñ asıl printsipi, biz tek meseleyi ortaya qoymayıq, daima çözüm yollarını teklif etecemiz diñleyicilerimize, dostlarımıza. Çünki çözüm yolunı teklif etmeden ortağa qoyulğan bir problemada bir netice alamaz iç kimse. Ocam, siz şu anda çalışqanıñız leyhalar, men bilem ki, siz Kazahstan, Kiyev, çeşit ülkelere, şeerlere ketesiñiz, arada seminarlar, konferentsiyalar beresiñiz. Şu anda çalışqanıñız böyle eñ müim leyhalar aqqında böyle qısqaca ayta bilesiñizmi? Leyhalar degeni, biz endi sadece bu metodika ve didaktikaman oğraşmaymız, şimdi biz biraz öncege kettik. Şimdi eñ aktual olğan, pek kerekli olğan neleri, bu tasildegi yapılğan işler, o qadar yañı-yañı tehnologiyalar, o qadar yañı-yañı, yañı-yañı pedagogikalar tarafından yöntemler, yaqlaşımlar, nelerni episini mına böyle bir kompleks alacaq olsaq, er kes körip tura, neticesini köralmaymız. Bu tavtologiya olsa da, böyle olsun. Ne yapmalı mına analar, babalar, ocalar, mektep direktorleri olsun, müdirleri olsun, sadece mına er, er kes tüşüne, bu balalarnıñ o qadar yañı podhodlar, yañı metodikalar bar da, ne içün bizim inkişafımız yoq? Yerde qalamız. Ne içün bala oqumağa istemey? Ne içün bala mektepke barmağa istemey? Ne içün anasıman babası, bitası, qartbabası bu balaman daima bir şeylerge bir talaşalar, neteler, oqumaysıñ, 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 öyleliknen bir konfliktnıy situatsiyalar tolu ola. Onıñ içün bu nesinde onıñ sebeplerini tapmaq içün Şimdi bir yañı bir neler, fenler, ilimler nelerni keşf etmege başladıq. Bunı biz neyrolingvodidaktika deymiz ve neyrodidaktika deymiz. Bu tillerge ögretim ve tillerniñ sebepleri nasıl olacaq da biz tillerni ögretsek de bu til inkişafın bersin. Çünki til bildiñmi, sen başqa fenlerni de ögrene bilersiñ. Pek müim eki noqtaya degindiñiz şimdi. Birinciden bizim mektepler, milliy mektepler, ekincisinden tilimiz, ana tilimiz ve diger tiller. Asıl da birinci bizim mektepler aqqında sual sormağa isteyim. Sizce bugün bizim mekteplerimizniñ imidji? Men işitem ki, çoq yerde bizim balalar, ana-babalar balalarını bizim milliy mekteplerge, milliy sınıflarğa bermege istemeyler. Bu işin bir tarafı. Ekinciden, milliy mekteplerdeki ne ocalar, ne talebeler ana tilinde qonuşmay. Bu da bir kerçek. Ne içün? Yani şimdi elimizde az-çoq işte milliy mekteplerimiz bar, amma biz bunları qullana bilemizmi? Sizce bu problema neçün? Problema, bu problema ne içün olduğını men şimdi sizge açıqtan-açıq aytalmam, çünki er bir ayrı bir neni, nümüneni, örnekni baqqanımızda er kes özüne bir nasıldır bir bahane tapa. Bilesiz, eskilerimizniñ lafı bar, bir adam bir şeyni yapmağa istemese, o biñ dane bahane tapar. Aman onıñ sebepini biz qıdıracaq olsaq, sebebi çeşit türlü sebepler. Bu birinci sebep, bu pedagogik taraftan, didaktik taraftan, tasil taraftan biz nemiz, cahilligimiz. Ana-babalar olsun, ocalarımız olsun, başqası olsun, bu meselede biraz cahilligimiz bar. Cahillik degende canlarıñız avurmasın, aziz seyircilerimiz. Cahil degenimde bu er bir şeyni öz bir uzmanı olmaq kerek ve uzmanca bu şeyge ustalarca qaramaq kerek. Bilmeseñ, oqumaq kerek, ögrenmek kerek. Balalarnı tatar mektebine bermege istemegenleri neden? Onı bilesiz, bazı bir siyasiy ve bazı bir tarafları bar, osı bar. Amma analar, babalar neçün bermege istemegenleri, bence bu. Aha, bu, men balanı anda qırımtatar mektebine bersem, bu qırımtatarcanı ögrenecek, rusçanı ögrenalmacaq, ingliz tilini ögrenalmacaq, soñ, ne etip, konkurentnosposobnıy olmacaq bala, başqa yerge bir yerge oquşqa kiralmacaq, başqa etalmacaq. Bu birincisi. Ekincisi, balanı mektepke bergen soñ da köreler ki, şu bala daima fazla, çoqça rusça laf ete, tatarca laf etmey. Neden? Çünki ana-baba, soy-soplar, qoñuşılar, dostlar, neler, episi isteyler ki, a, qırımtatar mektebine barğan soñ bu bala Temiz qırımtatarca qonuşmaq kerek, er bir saada qonuşmaq kerek, başqa etmek. Öyle şey olmay. Çünki balanı iste, isteme bizde bir, epsimizde bir pragmatik bir felsefe bar. Pragmatik degen bu mağa na bir faydası barmı? Ne faydasını körecekmen, ne fayda berecek bu mağa şey dep. Onıñ içün analarğa da, babalarğa da aytam, qırımtatar mektebine berseñiz de, baladan talep etmeñiz ki, sizmen qartbabañız ya bitañız nasıl tatarca temiz laf etse, o bala da öyle temiz laf etsin. Yoq, o balağa özüniñ bir seviyesi ola qırımtatar tilini bilmek içün. Vot, seviyesi birincisi nedir bu? Biz aytamız, qırımtatar tilini, bir rusça aytacam şimdi, bir yadernaya teoriya yazıka degen bir şey bar. Yani bu demek, er bir tilniñ özüniñ bir yadrosı bola, bu yadroğa toqunsañ, soñ soñra patlay. Soñ til tilligini coyta. Amma eger biz şu balalarımızğa qırımtatar mektebine kelse, evde netse bu yadernıy kelimelerni ögrenseler leksikanı, bu demek, bu demek qırımtatar tilinde añlay, añlay degen nesi bar. Bu nasıl yadernıy leksika? Bu, birincisi, alimler uje bütün dünyada bu şimdi mına bilingval, soñ ondan biz taa bir şey aytacaqmız, bu yani bir usul olaraq bu bilingval usul ögretüvi degen şeyni aytacamız. Bu yerde birincisi bu termini rodstva, soy-soplarnıñ adını, kelimelerini, sözlerini birinci nevbette bilmek. Eger bu şeylerni ögretsek, bu şeylerni qullanmağa başlasaq. Ekincisi bu etiket. Er bir milletniñ özüni bir mahsus bir nutuq etiketi bar. Selâm aleykum, aleykum selâm, başqası nesi, mına bu şeyler. Bu şeylerni bilip turıp, balanı biz anda ögretsek, biz bu balağa, demek, müit yaratmağa yardımcı olamız. Ve şu şeyni bilgeni içün, şu şeyni qullanğanı içün bir danemiz aferin ya da sağ ol ya da maşşalla demeymiz. Eger biz Bismillâ Rahman Rahim dep turıp da bu balalarğa da em maşşalla dep aytsaq da pek yahşı bolar. Amma biz epsimiz oğa öyle bir talap qoyamız, bardıñmı, demek sen tatarca laf et, temiz laf et. A, o bala laf etalmasa, o añlaydır. Belkim birinci seviyesi tatarcanı ögrenmesi belkim añlamaqtan başlaydır. Mına bu adımlarnıñ nelerini biz bilmesten caillik etip talebimizni pek büyük qoyamız. Ondan da balada da, anada da, soñ babada da, başqada da qorqunç peyda ola. Men bunı yapalmayman, bunı etalmayman dep turıp, ondan soñ bu bahaneme oturıp ketmeyler, barmaylar. Bu işin bir tarafı, siz til ceetten mevzuyu açıqladıñız, bayağı bir meraqlı şeyler menim içün. Amma ekinci bir tarafı, onı men ayttım size, Ana-babalar balalarını mekteplere yollamağa istemeyler, milliy mekteplere, milliy sınıflara, sanki bu o mekteplerimizniñ ve milliy sınıflarımıznıñ keyfiyetinden, yani kaçestvasından qaynaqlana kibi kele maña. Çünki men pek çoq yerde eşitem, a, işte, güzel rus mektebine bereyik, bala orda daa yahşı tasil alacaq, bu bizim milliy mektepte yahşı tasil bermeyler. Aceba, mında bir kerçek barmı? Misal, biz aytamız, Çoğu vaqıt bir milliy mektep meselesi açılğanda mutlaqa işte, işte devletçilik, devlet bize bunı yapmadı, bunı yapmadı. Elbet, bu sıqıntılar bar ortada. Devletten bugün ve bu haqlarımız biz talap etecekmiz. Amma bunıñle beraber, aceba, ana-baba, ocalar, iş adamları ve umumen bizim cemiyet, biz özümizde sual soraymızmı, biz mektep içün kerekli şeyleri yaptıqmı? Bu ceetten siziñ fikiriñizni almaq isteymiz. Pek yahşı ve çoq zevqlı sualler beresiz, Muhammed Ali. Bilesizmi, bu belli bir insan böyle degen, eger devletiñde, milletiñde bir şeyni deñiştirmege isteseñ, başta eviñe bar da eviñde deñiştir o şeyni. Eviñden başla. Eviñden başla demek, ebet, talap etmek, kene soramaq, devlet bizge bunı bermey, bunı bermey dese, kene bahane aramaqtır. Amma siz doğru ayttıñız, biz özümiz ne etmegimiz kerek dep. Belkim, mına bu qırımtatar mekteplerinde, belkim, didaktik tarafından, belkim, yañı, belkim, bir metodlar, yañı bir tehnologiyalar teklif etsek de ve onlarnı qullansaq, belkim, bu şey balalarnıñ da, ana-babalarnıñ da diqqatını celp eter de, olarnıñ meraqını arttırar edi. Onıñ içün eski standart metodlar, eski standart usuliyetler neler, onı ocalarımız, onıñ içün de bu şey daje meraq tügül de, nefret doğura ögrencilerimiz arasında. Bu ne yapmaq kerek? Mence, bu mekteplerimizniñ içinde özümiz kene bir de bir yeni biz bilingval usulda çalıştırsaq da, bunı, bu bilingvalni de nasıl etecek? Bizde bilingval ya da eki tilli ögretüv, egitim dep aytamız, netemiz, no er kes özüniñ bilgeni kibi añlay onı. Eki tilde oqutmaq demek, demek, men onı matematikadan bu bugün bu formulanı rusçasını añlatam, ondan soñ da onıñ tercimesini berem, tamam, bitti dey. Amma mümkün degil o şey. Bizim zeyinimizni, miyimizniñ çalışqanı ve bu miyimni nasıl menimsegeni nelerni, onı bir özüniñ bir mehanizmleri bar, özüniñ bir qanunları bar. Çünki men bir şeyni añlamağa istesem, bir dane til nasıl bir til, o menim quralımdır. Oma men qolayca añlayman ve onı soñra bu işimde qullana bilerim degen şeyni demek içün. Onıñ içün bu bilingvalnoye obrazovaniye, bilingvalnoye obuçeniye degende, biz bunı ocalarımız arasında, bence, mına başlanğıç sınıflardan başlasaq netsek, ve de mına kreşlerde, balalar bağçalarındağı terbiyecilarımız nelerni, olarnı biz ayrıca bir toplasaq da netsek, bu bunıñ metodologiyasını, Bunıñ metodikasını, onıñ didaktikasını nasıl priyomlarman, nasıl etip de, neden başlaycaqmız, ne, nenen sıñırlatacaqmız, qayerde toqtatacaqmız, qayerde aktiv qullanacaqmız, bu şeylerni ögretmege başlasaq, mektebimizdeki ceryan da, bu ögretim, egitim nesi de ocalarnıñ özlerine de bir muvafaqiyet berer edi ve balalarnı da canlandırar edi tekrar açıq ögrenmege. Ocam, qısqaca bu bilingual, onı men siziñ bazı kitaplarıñızda da kördim, bu mevzunı qısqaca, misal, bu bilingual bizim mekteplere, bizim ana til mevzusında bize ne bere bilecek? Men bilem ki, işte, misal, ana tilini qullanaraq yabancı til ögrenmek içün bu bilingual sistema qullanıla, bunı er yerde bu bar. Amma siziñ añlatqanıñızda men añlağanım qadarıyla, biz şu anda rus tilini qullanıp, ana tilimizni ögrenecekmiz, aynı şu bu bilingual sistema ile. Doğrumı añlayım men? Vot, qullanıp deymiz de, baqıñız, em ana tilini, em de rus tilini başqa til yardımı ile ögrenemiz deymiz. Onı rusçasında da yazık-posrednik deymiz, yazık-posrednik. Rusçanı da qırımtatar tili arqalı ögrenmek, yardım ile ögrenmek. Qarşılıqlı ola bu iş, öyle mi? Ebet. Siz bir kitaplar ketirdiñiz. Yoq, qarşılıqlı degen kelime bunda qullanmaq mümkün değil. Burada qıyaslamaq, teñeştirme yolu demek deymiz. Qarşılamaq dedim, demek biz zıddiyet yaratamız, buman bunı qarşı qoyamız. Amma bularnı biz parallel bir-birine yardımcı olaraq qullanmaq degenden aytamız. Bu, bu meselede ne aytmaq isteyim? Biz ayttım da, bu özüniñ tehnologiyası bar, özüniñ nesi bar. Biz bu şeyni Ukrainada olğanımızdan etkenimizde ilk olaraq bu şeyni biz çalışmağa başladıq ve Ukrainada birinci bolıp turıp bu şeylerni biz nesini yaptıq, dersliklerini de yaptıq, Priyomlar sistemini de yaptıq, dersler konspektlerini de yaptıq, nettik. Bu şeylerni alıptım da, qullanıptım. Bu şeyni nesini etkenimizde, mına, doktor dissertatsiyamnı yazğanımda ve onı imaye etkende, qorçalağanımda, mına böyle bir monografiya yazılğan edi ve doktor dissertatsiyamda da bu şey bar. Mında episi, bütün sisteması Yazılğandır ve episi şey açıqlandı bu şey. Ve onı da biz ne etkenimizde, tecribesini keçirgenimizde, ne etkenimizde özüniñ semereli olduğını da kösterdi bu şey. Bu bilingval derslerni, bilingval tasilni nesini nasıl olacaq olğanı, onı nasıl etip taminleycegimizni o şeylerni tüşündik nettik. Birinci olaraq, bilesiz, biz bilingval tasili degenimizde, bu demek ilmiy fikir yürütmeniñ şekillendirilmesi deymiz. Onıñ içün birinci problema olaraq biz onıñ nesinde terminologik nelerni, luğatlarnı, sözlüklerni yaptıq. Er bir fenden nesinden. Biz bu başlanğıç sınıflarnı birinci sınıftan başlap dörtünci sınıf qadar nelerni, meselâ, matematika dersi barmı, demek, matematika dersine bu dersler konspektlerini ve olarnı derste oca da, ögrenci de qullana bilecek olacaq dersliklerni çıqardıq. Mına, meselâ, muzıka desek, muzıkadan, matematika decek olsaq, matematikadan olarnı episilerini azırladıq, çıqardıq. Şimdi bizde bir şey yoq da, bir nasıl bunı yapacamız degen durum yoq. Alla qısmet etse, bu şeyler, azır şeyler bardır bizde nelerde. Bunıñ da bir plüsı, siz menden soradıñız, monografiyañızda trilingvaliya dep yazğansız dep. No, endi biz onı o zamanlar mecbur olğan edik, çünki Qırımda o zamanlar üç tane til pek netile edi, qullanıla edi, bu rus tili, qırımtatar tili ve ukrain tili. Ve onıñ içün biz onı trilingvalnıy dep turmız, bu kene de rusçanı ukrainler ögrenecek bolsa ya da ukrainler rusçanı ögrenecek bolsa, onıñ yardımı ile nesi olacaq. Amma bizge qırımtatarlar içün em ukrain tilini ögrenmege, em rus tilini ögrenmege bu imkân yaratmaq içün bu şeylerni yaptıq. Emen bir sual, yani bu üç til trilingual sistemasına köre bu qırımtatarcası, rusçası ve bir yabancı dil de, inglizce meselâ, ya da fransızca ola bilir, öylemi? Evet, bu universal bir tehnologiyadır. Onıñ nesini aytaman da, bunıñ terminologiyasını alsaq ve onıñ özüniñ bir beş tane bir çözülecek bir neleri bar, vazifeleri bar ve priyomları bar. Bu beş tane bu neniñ yollarını qullanıp başlasaq, birinci adım, ekinci adım, üçünci, dörtünci, beşinci adım olaraq desek, biz bu meselede, men ondan önce nege aytqan, seviyeden başlap turmız. Yadernıy leksikadan başlap, reçevoy etiketniñ kelimelerinen, formulalarından başlap, soñra terminologiyağa keçemiz de, biz bunı şimdi soñ aytamız, formiruyem koordinativnıy bilingvizm. Koordinativnıy degen, koordinatsiya dvuh yazıkov mejdu soboy, bir-birine yardım ile böyle etip turıp eki tilde qullana bilmek mümkün. Meselâ, qırımtatar tilinde em rusçanı, em qırımtatarcanı qullanamız, netemiz. Ve nasıl ola bu? Balağa biz, ögrencimizge qolaylıq yaratamız bir şeyni menimsemege ve añlamağa. Biz içün bu, burada şimdi men aytaman, ne sam učebnıy protsess vajn, a rezultat etogo učebnogo protsessa. Bu bala bunı ögrengen soñ, bu şeyni qullana bilecekmi mustaqil olaraq ya yoq? Çünki bilgi demek, kompetentsiya demek, bu bilgilerniñ toplamı değildir. Bu bilgilerni kene qullana bilsek, mına bundan soñ biz onı garmoniya deymiz. Bu, demek, bala qullana bildiginden soñra qonuşmasında, cevabında, nesinde, dialogında, monologında, bu demek, biz aytamız, aha, demek, bala bu şeyni menimsedi, bu şeyni añladı, bu şeyni de qullanmağa bilecek. Pek meraqlı kene bir mevzuğa degindiñiz, bu kompetentsiya mevzusına. Amma ondan önce size bir sual soracam, kene qaytacam özümize, özümize qaytacam. Bu hücreviy, yani yadernaya leksika aytqanıñız şey, bu yani özegi, bir tilniñ özegi demek mümkün buna. Ve bu özek evinde qullanılmasa, i anası, babası bermezse, mektep bunı qarşılayıp olurmı? Mektep öyle bir bir küçlü bir institut ki, o anası, babası bermegenini mektep bere bile. Mektep nasıl bere? Bu bala kelip turıp anasına, babasına da bere bile. Çünki ayttım da, bir şeyni bir menimsegen soñ, bir şeyni añlağan soñ, o bala qullanmağa istey. Sevdirmek kerek onı. Yoq, birincisi böyle. Bilesiñmi, er bir ana, baba balası mektepten kelgende, Onıñ kene hücreviy yadernıy soruları ola. Ne yaptıñ mektepte? Birinci sorusı. Çto delal? Ne ögrendiñ? Ne bildiñ? Soñ ne ne aşadıñ? Üçüncisi. Bahalarıñ barmı? Dörtüncisi. Amma mına o baladan ne ögrendim bugün dese, o balağa biz oca özü ustanovka berse, bugün baracaqsız da anañızdan, babañızdan men bunı, bunı ögrendim dep turıp olarğa aytacaqsız. Ya da anañızdan, babañızdan soray, mına o şeyni bilesiñmi, baba dep turıp sorasañız onı soruñız. Mına bu demek, biz balanı da kene bu hucreviy leksikanıñ taşıcısı olacaq kösterecekmiz. Yani? Bu kene priyom, kene metodik, usuliy bir priyom. Ocalarımız bu şeyni qullanmaylar. Eger ocalar bugün anañız, babañız sizden ne yaptıñ, ne ögrendiñ degende, mına bu şeyni aytacaqsız dep turıp, o balağa bu vazifeni berseñ, bu bala yüzden 99-ı bu balanı kelip turıp anasından, babasından sorar. Yani, demek istegeniñiz, bir oca, kerçekten işini bilen bir oca ise, kerçek manada oca ise, balasını qullanaraq ana-babasını da terbiye ete bilir. Ebet. Episi yerden tesir ala bile. Amma, Muhammed Ali, men bir şey aytmaq isteyim. Ocalarımız, mektepte, bizim mekteplerde çalışqan ocalarımıznıñ yüzden yüzü episi aqıllı, bilgili insanlar, uzmanlar. Olar o qadar çalışalar, o qadar oquylar, özleri konspektler yazalar, başqa bir yerde mına rus tili dersinde, matematika olsun, internetten, başqa yerde er bir şeyni tapa bileler. Amma bizim qırımtatar ocalarımız, olar episini özleri keşf eteler, özleri yazalar, özleri mecburler bu şeyni yapmağa. Onıñ içün ben olarnı bek aqıllıyım. Bu, bu, bu bilesizmi, nesi, bu universitette oquğanda ya başqa yerde oquğanda mına böyle etken tehnologiyanı olarğa bir añlatsaq da, Olarğa bir kene aytaman, bir merkez olsa da, keliptirn olar on saat, 20 saat, 30 saat bu şeylerni körseler, biz olarğa körstersek, mına bunday etken usul bar, mına bu usul pek te faydalı, mına bunıñ bu usulnıñ nesi, faydası o üç, beş dersten soñ kele, mına bunı mına bunday etip çıqarıñız, mına bunday etip etiñiz dep turıp bu usullarnı körstersek, bir master-klasslar bersek, netsek, Bu balalar, ocalarımıznıñ episiniñ nelerge bir qural berer edik. Yardımcı bir qural berer edik de, bu qurallarnen er bir şey isteycek şeyni, to est, olarğa metodiçeskiy instrumentariy kerek. Tilni bileler, didaktikanı bileler, psihologiyanı bileler. Bu yerde şimdi tekarançıq neyrodidaktikadan tekaran bilgi qoşsaq, Metodiçeskiy sistemadan bularnı nasıl qullanmaq mümkün ve nasıl bu qullanğanımızda qaysı yerde, ne qadar vaqıtta qullanğanımıznı, bu şeylerni çöküçmen mıqın qaqmağa ögretkende etsek, tamam, olar edi. Ya da balıq tutmaqnı ögretmegimiz kerek. Metodik balıqnı tutmağa ögretsek. Qolay tutma, eñ azından. Qolay tutmayı ögretmek kerek. Qolaylaştırmaq. E, qolaylaştırmaq kerek. Kelemiz, biz bu merkez mevzusına kelecemiz, amma önceden bu kompetentsiya mevzusını azçıq aytmaq isteyim. Biz daa önce bir qonuşqan edik, siznen laf etken edik, bir keyfiyet, yani bir qırımtatarı bir şey yapqanda, er angi saada olsa olsun, oca bu, terbiyeci, iş adamı, ressam, bir numara yapması kerek. Yani, misal, işini bilmesi kerek, işin mütehassısı olması kerek. Bu ceetten çoq qısqa bizim, misal, em ana-babalarımıza, em ocalarımıza, terbiyecilerimize biz balalarımıza bu ruhnı, bu bir numara olma ruhnı nasıl aşılaya bilirmiz? Ve siziñ metodikañıznıñ buna faydası ola bilirmi? Bilem, bu metodikanıñ faydası ola bilecekligini, amma, bilesizmi, men hayatiy bu meslekiy bir printsipim bar. O printsip esas çalışaman, o esasnen de başqa adamlarman da çalışıptım, başqalarğa da ögretmege isteyim. Bu ulu bir belli bir entsiklopedist, İlk entsiklopedist bu Dekart. Dekartnıñ öyle bir dülber, yahşı sözleri var, aytaman, pek sevem men onıñ sözüni, o da menim hayatiy printsipimdir. Znay znaçeniye slova, i tı budeş izbavlen ot mnogih zablujdeniyy v jizni. Kelimeniñ, terminniñ manasını doğru añlasañ ve añlata bilseñ, demek sen çoq dünyadağı, hayatıñdağı yañlışlardan mehrum olursıñ. Onıñ içün siz mına şimdi kompetentsiya dediñiz. Kompetentsiya degende, Seyran ağanıñ luğatını açsañız, anda üç tane manasını bere. Amma bu üç manasını bergende de, bizim ögrencilerimizge iç bir alâqası yoqtır kompetentsiya degende ya da tasilge bir nesi. Men Seyran ağanı tenqid etmek içün aytmayman bu şeyni. Çünki tasil nesinde, aytaman da, ilim nelerini, terminlerini qullanacaq olsaq, kompetentsiya bar ve kompetentnost bar. Bu kompetentnost men kompetentsiyanı farqına barmaymız ve olarnı bir-birine qarıştıramız degende, bu kerekli endi kompetentsiya, kompetent. Kompetentsiya bu nedir? Eger biz egitim tasilmen bağlı olacaq olsa, ilimnen bağlı olacaq bolsa, bu bilgiler toplamıdır. Kompetentsiya. Kompetentsiya bu bilgiler toplamıdır. Bizim episimizde kompetentsiya bar, çünki birinci sınıftan başlap turıp on birinci sınıfqaça oquğanımızda netkenimizde o qadar fenlerden, o qadar predmetlerden, nelerden bilgi alalar. Demek, episinde kompetentsiya bar. Amma biz añlap yetmeymiz ki, bu kompetentsiya degenimiz bilgiler toplamını kompetentnostke keçirmege. Ve balağa da añlatmaymız bu şeyni, bunı kompetentnostke keçmek kerek. Demek, endi sizde soru peyda olacaq şimdi, ya kompetentnostnen kompetentsiyanıñ ne farqı bar eken dep. Azizlerim, bu, mına bunı maña bağlañız. Kompetentnost degende, anavı kompetentsiyanıñ içindeki olğan bilgilerni qullana bilmek hayatta degen, ona, oğa kompetentnost deyler. Demek, ocalarımız, analarımız, babalarımız balalarnı bir şeyge ögretkenimizde, netkenimizde mına bu bilgini, mına bu yerde böyle-böyle qullana bilirsiñ dep turundı añlatsaq da, mına bu muvafaqiyetke de ketirecek, alışqanlıqqa da ketirecek, yetişkenlikke de ketirecek. Mına, meselâ, şimdi kimse meni yalan aytasıñ, ocam dep turun aytalmaz. Çünki balağa, ey, anavnı oqu, bala, mına bunı çöz, mına bunı yaz deseñ, şimdi o balanı yüzden 80 protsenti, fayızı aytadı, Zaçem eto mne nado? Ne yapacam men bunı dep turun. A eger bunı ocaman añlata bilse de, nege kerek olğanını bu şeyni, qayerde hayatına kelecek. Bu şeylerni mına başta mına Batı devletlerimizdeki nelerdeki tasil metodologiyalarında bu şeyler uje endi köz aldına alıp turıp bu şeyler yapıla şimdi. Biz yañı bir şey açayatqanımız yoq. Bu şeylerni meselâ mına ingliz tasil sisteması, başqa tasil sistemalarında bu şeyler bar. Bu şeyler bar. Onıñ içün bu eger biz Batı nesindeki bu tehnologiyalarnı alsaq, yaqlaşımlarnı alsaq netsek de, olarnı da bizni özümizniñ qırımtatar mekteplerinde özümizniñ tasilimizde qullansaq, biz çoqtan-çoq muvafaqiyetlerge irişecekmiz. Mevzu mevzu aça, ocam. Başqa bir meraqlı mevzuğa degindiñiz şimdi, bu ğarbiy devletlerin Hususan, Ğarpta alalım, şimdi biz Finlândiyayı alalım, diyelim ki, ya da Harvardnı alalım, bu şarqiy memleketlerden Singapurı alalım. Bugün dünya statistikasına ya da bu malümatlara baqsañ, dünyada birinci bu tasil mevzusında, mektep tasili mevzusında birinci yerde Singapurdan Finlândiya kele. Acaba böylemi ve bu muvafaqiyetniñ sırrı nedir? Ve biz bunı qullana bilemizmi? Qanun, şimdi bizim bir mevzuatımız bar, yani diyelim ki, yaşağanımız devletniñ bir tasil mevzuatı bar. Bu mevzuat çerçevesinde, yani o standartlardan çıqmadan, acaba biz bu faydalı metodikalarnı, yollarnı qullana bilemizmi? Birinciden, onlarnıñ muvafaqiyetiniñ sırrı nedir, ekincisi bu. Muhammed Ali, bu er kes aytalar, bu singapurskaya şkola, finskaya şkola, frantsuzskaya şkola, sovetskaya şkola deymiz, da? Episi maqtaylar, neteler. Endi baqıñız, vot bizim bugüngi programmamıznıñ Eñ büyük bir nesi, maqsadı, milliy tasil ve milliy mefküremizniñ bir-birine bağı olğanı deymiz, de, doğrumı? De. Demek, men ayttım da, başta er bir şeyni bir ne qadar maqtasalar, maqtasalar da, o maqtanğan şeyniñ bir neticesini körmege bilmemiz kerek, rezultat. Yahşı mektep, yahşı, velikolepnaya şkola degeni başqa degeninde, onı neticesini bir baqayıq da. Mına finskaya şkola deymiz. Ebet, yahşı mektep, neme, çünki zenginlikten, nelikten er bir şeyni yaptılar anda. Endi aytayım, men sizden bir şey soramağa isteyim. Bu er bir ilimniñ, bilginiñ eñ yuqarı seviyesi dünyada bu Nobelevskaya premiya alalar insanlar. Bu finskaya mektepni bitirgenler, oquğanlar, netkenlerden qaç tane böyle bir laureat bar ya namzetler bar? Ocam, Nobel nesi, mukâfatı bu bir siyasiy de şey de ola bilir. Misal, eñ soñ bir beyaz rusiyalı yazar aldı bunı. Ya muvafaqiyetli insan ola bilir. Şimdi bu direkt tasil sisteması ile bağlı mı acaba? Bilmeyim, demege istemeysiz, ya? Ömer, men sizge aytarman, çünki, bilesiz, ocalarnıñ öyle bir nesi bar da, hastalığı bar, o daima özüniñ bilgen şeyini soray. Onıñ içün öyle bir hastalıq bizde bar. Elimde malümat yoq. Añladım eliñizde. Dört kişini, Finlândiyadan dört kişi aldılar. O da üç tanesi 45-nci senege keçe. Bir danesi himiyadan, soñ neden, iskusstvodan ve soñusı da 2008-nci yılında olarnıñ bir nesi premyer-ministrimi ya prezidenti bardı, Saarinen degen, eto mejdunarodnaya premiya mira. Ve bir dane kene nesi oldı, bu on ekinci senesi, 2012-nci senesi, v oblasti ekonomiki kene bir dane final. O da Finlândiyada ilk oqulda oquğan, ondan soñ Massaçusetts universitet nesiniñ litseyine, anda kollecine ketiptin, anda oquptın, andan aldı, ingliz arqadaşınen beraberlikte ekonomikadan o aldı. Bir dane. Demek, onıñ rezultativnost şkolı deymiz. Skolko doktorov nauk vışlo v Finlândiya? Skolko kandidatov nauk podgotovleno v Finlândiya? Olar qayerlerde çalışalar, qayerlerde özleriniñ bilgilerini bereler? Bu şey meselesini alacaq olsaq, olar bayağı arttalar. Vot, siz qaysı bir sistema yani, men alâ daa aytaman, sovetskaya sistema obrazovaniya eto была odna iz samıh luçşih. Onı prosto içine ya başqa bir şeylerni kirsetip, bürokratik yañı bir şeylerni kirsetmey turıp, vıholostili etu sovetskую şkolu. Men bilmeyim, şimdi bizim mektepte balalarımız oquğan sistema maña çoq hucur kele. Evet, çünki er kes Finskiy sistemadan bir şeyni aldı, angliyskiy sistemadan aldı, nemetskiy sistemadan aldı, amerikanskiy sistemadan aldı, kompilâtsiya boldı qaldı, özümizniñ bolğan yahşı şeyimizni, özümüzdeki bolğan yahşı şeyni nettik de, onıñ üstüne boyalap boyalap turıp, bir dane raduga yaptıq, onıñ içün ne bir neticesi bar, ne başqa bir şey bar. Er kes bilgen şeyni yapa, bilgen şeyni oqutacaq ola, başqa ete, o nesi bar. Ana, siz Singapur mektebi dediñiz, ya? Singapur mektebi de pek büyük mekteptir nesi. Amma bu mekteplerniñ, bu, bu şkolalar neleri, nesi yahşı. Bilesizmi, singapurskaya şkola, eto şkola strojayşiy distsiplina. Strojayşiy distsiplina. Sen eki dersni qaldırsañ, avtomatiçeski seni universitetten, instituttan isklüçeniye eter. Haberiñiz barmı bundan? Yoq, yoq. Bir dane student daje çalışmağa aqqı yoq. Eger siz Singapurğa ketseñiz, anda bir tanışıñız, bir şeyiñiz olsa da, sizni aeroporttan qarşılaycaq olsa, kelip turıp sizni qoluñızdan çemodanıñıznı, valiziñizni alıp yardım etmese, oğa canıñız avurmasın. Çünki Singapur universitelerinde özleriniñ bir taqip etken, kontrol etken özleriniñ komisyonı bar. Eger bir student bir yerde çalışqanını körse, o şeylerni taqip eteler olar. Çalışqanını körse, şokuna aydalar. Amma tasil sistemi bedava, öyle mi? Yoq. Bedava değil. Yoq. Birinci ne sınıftan başlap turıp soñuna qadar aqça. Singapur mektebi, Singapur nesi, bu anda eñ yahşı tarafı bu devlet tasilni biznesnen bağlandı. Evlendirdi desek de olacaq. Bilesiz, er bir biznesmen, er bir korporatsiya Oquğan balalarnı başından soñunaca takibin ete de, oña grant berip turıp, parasını berip turıp yardımcı ola. Çünki bile ki, o kelip turıp mında çalışacaq. Amma onıñ kene bir plüsi, nesi bar, birinci sınıftan başlap turıp universitet oquğance kene mıtlaqa eki tillik çalışa. Dvuyezıçiye mıtlaq çalışa. Orta sınıflarğa kelgeninde üçünci til kire kene. Bu tillerni kirgeninde Singapurnıñ nesi qaysı tarafqa baqqanı bu İndiyağa baqalar. Altıncı sınıftan başlap er kes mecbur ola indiyskiy yazık izuçat. İndiy tili. Hind tilini, evet. Ne içün degende bir milliarddan artıq insanı bar, andan ögrenciler keleler de olarnı da ögreteler. E baqıñız, indiyskiy, Angliyskiy, kitayskiy. Üç tilni bilgen insan, olarnıñ soñ 98 fayızı episi işke kireler, yahşı-yahşı işke kireler. Ebet, bu til pek müim mesele, 21-nci asırda. Kene aytaman, olarnıñ eñ esas maqsadı, sdelat yardımcı, devlet yardımcı, biznesni mecbur ete olarğa yardım etmege, çünki sende çalışacaq, anda devlet korporatsiyaları yoqtır, episi çastnıy sobstvennost. Amma olarğa çalıştırıp turıp, sen özüñe özüñ seçip alasıñ da, saña kerekli insannı, kerekli uzmannı azırlaysıñ. Pek meraqlı, ocam, mevzular meraqlı, faqat zamanımız da qısıtlı. Onıñ içün bir sual, soñraki suale keçemiz. Bilem ki, siz Vetanğa qaytmağa tüşünesiñiz qısqa vaqıtta ve burada bir taqım leyhalarıñız bar, bir leyha üzerinde çalışasıñız. Qısqaca onı añlata bilesiñizmi? Mına, başından beri aytamız, netemiz, bizim mefküremiz deymiz, bizim tasilimiz deymiz ve bu tasilimizniñ neticesi nasıl, iyileşmek muvaffaqiyetlimi, yoqmı dep ayttıq. Onıñ içün mekteplerimizniñ egitim protsessini, egitim ceryanını ve onıñ neticeli bolğanını, meraqlı bolğanını, semereli bolğanını istesek, men bu meselede tüşündim, nettim de, bu bilingval bir merkez açsaq da, bu ilmiy tedqiqat bilingval merkezini açsaq da, bu balalar bağçasındağı çalışqan terbiyacılarımızğa, Başlanğıç sınıflarda çalışqan ocalarımızğa, orta sınıflarda çalışqan ocalarımızğa bu bilingvalnıy obrazovaniye ya da bilingval egitimniñ metodologiyasını, tehnologiyasını, usuliyetlerini añlatıp netsek de, böyle bir şey netiptirniñ, bayağı yardımcı etiptirniñ, tasilimizniñ kene de tekrardan bir qalqınmasına bir sebep olar edi. Bu birincisi. Ekincisi, milliy mefküre, tasil. Onıñ soñ neticesi sadece mektepni bitirmek ve de universitet bitirmek tügül. Daa bir maqsadımız, mına bu merkezde tedqiqatçılarımıznı azırlatırıp, olarğa yardımcı olsaq. Mında bu merkezimizge özümizniñ eñ ünlü alimlerimizni toplasaq, ketirsek de, ve mında bir çağırıp Özümizniñ gençlerimizni, universitet bitirgenlerni, olarnı magistraturada oqumağa yardımcı olmağa, olarğa konsultatsiya bermege yardımcı olmağa, olarnı doktoranturağa, aspiranturağa kirmege azırlamaq, netmege yardımcı olmaq. Bu meselede bu bilingvalnıy tsentrimiz bayağı bir yardımcı olar dep turıp, şu proyekt üzerinde çalışam. Yani siz aytasıñız ki, bu merkez bunda çalışsa ve bizim ocalarımızı, terbiyecilerimizi bir taqım seminarlar, kurslar yapsa, bizim talebelerimiz aynı anda em rusçanı, em ana tilini, qırımtatar tilimizni, atta belki ingliz tilini ve başqa bir ğarbiy tilni ögrenip, em bu tillere vaqıf olacaq, Em de umumiy olaraq muvafaqiyetli olacaq, çünki çoq bilgen, çoq til bilgen aqlı da daa küçlü olur, daa muvafaqiyetli olur, başqa fenlerde de. Ve atta deyelim ki, matematik feni olsun, fizik, himiya fenleri olsun, onları da em rusça, em qırımtatarca, em de atta inglizce ögrenme çaresi ola bilecek. Evet, evet, doğru aytasız. Bu, kene mefküremiz degende, Ne qadar biz neticeli oqutsaq, ne qadar yahşı bilgi ve ilim bersek özümizniñ balalarımızğa, talebelerimizge, olardan biz doktor yapsaq, başqa etsek, bu meselede biz dünyada tanıqlı olacaqmız. Soñ, eñ istegim de bar, qırımtatar mektebi, mektebi degen kene bir termin çıqsın da, olar mına böyle-böyle etip turın, Dünyağa köterdiler, dünyağa özlerini tanıttılar degen edi. Peki, ocam, gene aytqan edik, şimdi bizim yaşağanımız devletin bir qanunları bar, tasil qanunları ve onlar belli bir qattı bazı mevzularda. Biz bugün diyelim ki, Garvard universiteti olsun, Sorbonne universiteti, dünyanıñ bile belli universitetleri olsun, bu bilingual, trilingval sistemaları alıp, bugünki mevzuatımıza, qanunımıza onı uydurmaq mümkünmi? Yani ocalar eger istese, Bunları qullana bilemi, yoqsa bunıñ içün ayrı bir izinmi kerek nazirlikten? Vsö, çto ne zapreşçeno, to razreşeno degen printsip bar. E. Dünya nesinde, yuridiçeskiy praktikasında. Burada eki tillini oqutmaq mümkün değil degen qanunlarında da, emirlerinde de bir şey degen şey yoq. Bu yeni, bu bütün dünyada qullanılğan şey. Peki bu açacağıñız merkez. Bu birincisi. Ekincisi, men özüm kandidatskiy dissertatsiyanı aspiranturada oquğanda, men anda kandidatskiy dissertatsiyamı Nauçno-isledovatelskiy institut natsionalno-russkogo dvuyazyçiya degen ilmiy-tedqiqat institutında bitirdim ve anda aspiranturamı bitirip, anda savundım. Qorçalarnı. Onıñ içün eskiden Rossiyada da, Sovet devletinde de bu natsionalno-russkoye, russko-natsionalno dvuyazıçiye degen şeyler tedqiqatları alıp barılğan netken edi. Kimse bu şeyge qarşı olmaz. Biz bir tilden başqa tilni üstün qoymaymız, biz eki tilni bir-birine yardımcı olaraq qullanamız deymiz. Pek yahşı, ocam. Er kes yardımcı olmağa azır. Soñ daqiqamız, milliy mefküre ve milliy tasilimiz. Bizim diñleyicilerimize aytmaq istegeniñiz soñ söz. Soñ söz. Aziz milletim, balalarnı, balalarımıznı sadece universitet bitirsin de, oña yeter dep diplom alsa oldı demeyik. Balalarımıznıñ magistr olğanını, kandidat nauk olğanını, doktor olğanını o maqsatını qoyayıq. Öyle bir doktorlarnı azırlayıq ki, bütün dünyanıñ universitetlerine barıp turıp qırımtatarlarnı tanıtsınlar, men qırımtatarım, himiya saası olsun, IT saası olsun, til saası olsun, kulturologiya saası, güzel sanatlar, matematika, neden olsa da balalarnıñ fikirleri, balalarnıñ maqsatları siziñkimen olarnıñki de bir olıp turın da, bilgi, fen. İntellekt. Qırımtatarlar biz nenen intellektnen alsaq, tek o intellektnen alacaqmız. Başqa bir şeynen bir, bir şeyni alalmazmız. Qırımtatar degende intellekt degen bir sinonim peyda olsun milletler arasında, halqlar arasında. Çoq sağ oluñız. Hatırlatam, bugün misafirimiz, pek ürmet etkenimiz ocamız, alim ve areket insanı mühterem Remzi Devletov. Ve aytmaq isteymiz ki, bazı insanlar zaman pek qıyın ve bugün pek çoq şey yapmaya çare yoq dep aytalar. İnsaf, İsmail Gaspralınıñ vaqtından daa da mı qıyın? Elbette ki, bugün pek çoq şey yapılabilir, amma içimizde o ateş yanması kerek. Ve bizimle oluñız ve unutmañız ki, siz düşüner eken, bazıları yapa. Sağ oluñız.